བདེ་ལེགས། everyone. བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། And these traditions link Tibetans worldwide, even as new communities form and new generations come of age. ལོ་ལྟར་རེ་བཞིན་ཨ་མི་རི་ཀའི་ཕྱི་སྲིད་ལས་ཁུངས་ནས་བོད་ཀྱི་ལོ་གསར་སྲུང་བརྩི་ཞུ་གི་ཡོད་པ་དང་སྦྲགས། འདི་ལོ་ཡང་བོད་དོན་དམིགས་བསལ་འབྲེལ་མཐུད་པ་ལྕམ་ཨ་ཛ་ར་ཛི་ཡ་མཆོག་དབུ་བཞུགས་ཐོག་ཨ་མི་རི་ཀའི་ཕྱི་སྲིད་ལས་ཁུངས་ནང་ལོགས་ལ་བོད་ཀྱི་ལོ་གསར་སྲུང་བརྩི་གཟབ་རྒྱས་ངང་ཞུས་གནང་སོང་། Happy New Year to all and Tashi Delek. Well, hello, everybody. Great to see everyone. Azra, thank you, thank you. Let me offer Losar Tashi Delek to all of you. It's really